tetapi di Universiti Tokyo sekarang tidak ada bahasa Melayu lagi. Mereka menukar kursus bahasa Melayu kepada bahasa Indonesia. Apa sebab Profesor Jepun ini memilih bahasa Melayu berbanding bahasa Indonesia dan bahasa asing lainnya? Profesor Madya Dr. Hiroki Nomoto, pensyarah bahasa Melayu di Tokyo University of Foreign Studies TUFS Jepun, berkongsi tentang bagaimana ia bermula memilih mengkaji bahasa Melayu berbanding bahasa asing lainnya. Sebenarnya jawapannya tidak berapa menarik kerana saya memilih bahasa Melayu sebab saya dengar bahasa Melayu tidak susah, dan apabila saya belajar bahasa Melayu memang bahasa Melayu ni tidak susah. Jadi saya rasa hal itu baik untuk orang-orang Malaysia kerana apabila orang Bangladesh dan Vietnam datang ke Malaysia, cepatlah mereka boleh menangkap bahasa Melayu. Mesti ada sesuatu yang mendorong doktor untuk melakukan ataupun memilih bahasa Melayu untuk digunakan sebagai doktor punya PhD. Dalam masa yang sama, doktor mengajar bahasa Melayu di Universiti Tokyo. Dan pelajar doktor sendiri, kenapa memilih bahasa Melayu? Kenapa tidak memilih bahasa yang lain? Mungkin saya sendiri selalu mengkaji tentang bahasa Melayu sebab bahasa Melayu yang menjadi bahasa yang paling khusus bagi saya. Bahasa yang saya pelajari, bahasa asing kedua yang saya pelajari untuk pertama kali, jadi bahasa Melayu menjadi sesuatu yang istimewa bagi saya. Tentang pelajar saya yang memilih bahasa Melayu sebagai bahasa pengkhususan mereka, ada yang mempunyai motivasi yang sangat jelas. Contohnya mereka pernah tinggal di Malaysia semasa mereka masih kecil lagi kerana kerja ibu bapa mereka. Tetapi kebanyakan pelajar saya memilih bahasa Melayu sebab mereka berminat dalam Asia Tenggara, dan apabila melihat bahasa-bahasa lain ataupun negara-negara lain, Malaysia adalah negara yang paling selamat dari segi tidak ada pergaduhan seperti Myanmar. Ekonomi pun cukup baik berbanding dengan negara-negara seperti Thailand, Indonesia. Saya rasa itulah sebab utama pilihan mereka. Kenapa doktor memilih bahasa Melayu Malaysia bukan bahasa Melayu Indonesia? Soalan daripada Hajar Zuraidah. Jawapannya adalah kebetulan. Kerana apabila saya belajar di Universiti Tokyo semasa saya degree sarjana muda, kursus bahasa yang ditawarkan adalah bahasa Melayu di Malaysia dan bukannya bahasa Melayu di Indonesia. Tetapi di Universiti Tokyo sekarang tidak ada bahasa Melayu lagi. Mereka menukar kursus bahasa Melayu kepada bahasa Indonesia sekarang. Jadi saya tidak tahu berapa tahun lalu yang perubahan ini berlaku, tapi sudah lama mereka tidak mengajar bahasa Melayu. Okey, saya bukan warga negara Malaysia dan tidak tinggal di Malaysia, jadi saya kurang pasti dengan betapa serius masalah ini. Tetapi saya boleh bayangkan ibu bapa di mana-mana negara pun mungkin sama. Mereka nak ajar bahasa Inggeris kepada anak-anak mereka. Mereka nak mereka tidak kisah anak-anak mereka tengok TV dalam bahasa Inggeris. Dan hal itu berlaku dalam di Jepun juga. Ada ibu bapa yang menghantar anak-anaknya ke sekolah berbahasa Inggeris, tadika berbahasa Inggeris. Tetapi situasinya berbeza di antara Malaysia dengan Jepun. Di Jepun, walau macam mana pun mereka anak-anak itu menjadi pandai dalam bahasa Inggeris, mereka tidak ada peluang untuk menggunakan bahasa Inggeris di luar tadika ataupun luar keluarga lah. Di luar semua bahasa Jepun. Jadi mereka tidak ada peluang. Dan nilai bahasa Inggeris pun tinggi di Jepun dan juga di Malaysia. Hal itu tidak berbeza, tetapi perbezaannya adalah di Malaysia ada banyak peluang untuk menggunakan bahasa Inggeris. Rupa-rupanya kita terpaksa menggunakan bahasa Inggeris dalam situasi tertentu. Saya pun rasa seperti itu, macam terpaksa menggunakan bahasa Inggeris kerana orang lain semua pakai bahasa Inggeris. Contohnya di pusat beli-belah yang besar, semua orang pakai bahasa Inggeris. Sepertinya saya terpaksa menggunakan bahasa Inggeris walaupun saya boleh bercakap dalam bahasa Melayu, dan
dan orang yang bicara saya pun orang Melayu atau orang Malaysia. Jadi ibu bapa nak anak mereka belajar bahasa Inggeris tu, saya rasa tidak mengapa. Masalahnya selepas itu anak itu sama ada biarkan anak itu bercakap bahasa Inggeris di luar, di mana-mana sahaja, ataupun orang Malaysia membina masyarakat di mana bahasa Inggeris terhad pada dalam keluarga, ataupun membiarkan bahasa Inggeris di mana-mana saja, termasuk perniagaan, sains dan teknologi dan sebagainya. Saya rasa itu yang menentukan sama ada trend ini baik ataupun tidak. Hal itu baik, tetapi yang penting sikap masyarakat ataupun sistem sosial dari segi penggunaan bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada profesor dari Jepang langsung yang melakukan semacam video call dengan beberapa orang ahli bahasa di Malaysia ya. Jadi ada pertanyaan tadi dari Malaysia. Kenapa profesor Jepang ini memilih bahasa Malaysia atau bahasa Melayu bukan bahasa yang lain? Jawabannya cukup menggelikan ya, dan lugu sekali jawabannya ya, bahwa itu kebetulan dia memilih bahasa Melayu karena tidak ada pilihan yang lain. Namun setelah selesai menjawab seperti itu, beliau pun melanjutkan bahwa sekarang di Jepang sudah tidak ada lagi pelajaran bahasa Melayu. Sudah digantikan bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia. Nah, ini menunjukkan bahwa perkembangan bahasa Melayu di Jepang ini mengalami penurunan peminat. Sementara perkembangan bahasa Indonesia di Jepang ini mengalami lonjakan peminat. Nah, kenapa bisa seperti ini? Tergantung kembali kepada bagaimana kita ya menciptakan peluang bagi orang-orang luar negeri bahwa dengan menggunakan bahasa kita, bahasa Indonesia, mereka bisa mempunyai harapan untuk hidup. Pengertian harapan hidup ini adalah mereka bisa mencari peluang kerja yang menggunakan atau yang membutuhkan komunikasinya adalah bahasa Indonesia. Nah, itulah sebabnya. Nah, yang berikutnya tadi dikatakan juga bahwa di Malaysia, ketika beliau ke Malaysia, ternyata di situ banyak sekali istilahnya setiap orang Melayu atau mungkin bukan orang Melayu juga, dalam komunikasi sehari-hari di jalan, ya, ketemu di jalan, ketemu di kantor, atau mungkin di pasar, banyak yang menggunakan bahasa Inggris. Dan banyak juga orang-orang tua dari Malaysia bangga bila anaknya belajar atau kursus bahasa Inggris. Namun, profesor ini mengatakan kembali bahwa kalau hal ini seperti itu terus-menerus, maka bahasa Melayu itu sendiri akan tidak berguna di Malaysia. Apalagi misalkan di tingkat rumah tangga menggunakan bahasa Inggris. Padahal levelnya adalah level rumah tangga yang semestinya lebih baik kalau menggunakan bahasa Melayu itu sendiri. Nah, sementara profesor ini bingung ketika datang ke Malaysia, dia mau menggunakan bahasa Melayu, tapi yang menjawab atau yang mengomentari ya teman bicaranya menggunakan bahasa Inggris. Nah, untuk apa dia harus belajar bahasa Malaysia atau bahasa Melayu ketika yang diajak bicara menggunakan bahasa Inggris, padahal dia orang Melayu. Nah, ini menjadi hal yang menjadikan ada rasa yang kurang nyaman ya ketika digunakan secara praktek. Nah, hal seperti ini hendaknya bisa dihindari ya, dan kita juga berusaha agar bahasa Indonesia tidak seperti ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan selama ini, kerja keras kita selama ini, seluruh bangsa Indonesia tetap menghargai bahasa Indonesia sebagai bahasa komunikasi sehari-hari. Apakah komunikasi secara resmi, apakah secara tidak resmi ya, atau bahasa pasar. Kenapa? Karena orang luar negeri yang datang ke Indonesia, mereka berharap bisa mempraktekkan keahlian mereka dan memperlancar atau melatih pelajaran bahasa Indonesia mereka langsung ke orang-orang Indonesia. Jadi ketika mereka datang ke Indonesia kemudian kita berbicara dengan bahasa Inggris atau bahasa lainnya selain bahasa Indonesia, mereka akan kecewa. Nah, inilah
yang istilahnya kita perlu pelihara dan kita rawat. Untuk itu, tadi sih berharap ya golongan anak-anak muda sekarang, generasi sekarang ini untuk mencoba ya dalam pergaulan juga menggunakan bahasa Indonesia yang baku ataupun yang sedikit resmi ya untuk mengimbangi bahasa-bahasa gaul yang ada. Karena ini sangat penting sekali karena kalau ketika bahasa baku ataupun bahasa resmi ini jarang sekali digunakan ketika kita ingin berkomunikasi secara resmi, misalkan menulis surat ya, ini akan sulit karena tidak terbiasa. Nah, inilah yang jadi sebab musabab ya buat bahasa itu kehilangan wibawanya ya. Bahasa itu kehilangan jati dirinya. Oke, dari Pade itu aja ya. Mudah-mudahan ini bisa menjadikan suatu pelajaran buat kita bahwa ternyata orang luar negeri, bangsa lain itu sangat menghargai bahasa orang-orang lain. Dan kita berharap ya, sampai saat ini alhamdulillah banyak sekali orang luar negeri menghormati dan menghargai bahasa Indonesia. Nah, kita sebagai orang Indonesia wajib untuk merawat ini ya dan mengolah terus ya sehingga menjadi bahasa yang memang rencana kita adalah menjadi bahasa internasional. Mudah-mudahan misi ini bisa kita selesaikan dan terwujud. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.